Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртилэн командаез вожвылъяськонлэн финалаз потэм 51 адями кык толэзь ӵоже дасям ӵектосъёссэ утиз. Яр ёросын Киров улосэ нуись сюрес вылын ужъёс азьланьтӥсько. Улӥсьёс та бадӟым лэсьтӥськонэз 80-тӥ аръёсысен возьмало ини. Кучыран но липет-кампет — сыӵе нимъёс улсын «Шунды» огазеяськонлэн удмурт нылпиос понна кык ӝӧквыл шудонъёсыз потӥзы. Табере радызъя. Туннэ Удмуртилэн командаез вожвылъяськонлэн финалаз потэм 51 адями кык толэзь ӵоже дасям ӵектосъёссэ утиз. Тодады вайто, кивалтӥсьёсты быръёнъёсъя нырысетӥез элькун конкурс куартолэзе кутскиз. Отчы пыриськыны 500-лэсь трос куриськонъёс но 1000-лэсь ятыр эссеос вуизы. 100 адями полуфиналэ потӥз, соос куспын пӧртэм эскеронъёс радъямын вал. Экспертъёс финалэ 50 устооссэ быръизы. Финалэ потэмъёс пӧлын кун служащийёс, дышетӥсьёс, конструкторъёс, пӧртэм предприятиосын но огазеяськонъёсын тыршисьёс. Тужгес но арлыдоезлы конкурсантлы 56, нош егитэзлы 21 арес. Кызьы пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов, вань финалистъёс, соослэн ӵектосъёссы шаермес азинтонъя, Удмуртилэсь командазэ юнматыны кужмогес карыны юрттозы. Туннэ 10 командаос асьсэлэсь проектъёссэс утизы. Ӵектосъёссы пӧртэм удысъёсы воштӥськонъёс пыртыны быгатозы. Самое главное, это форматы управления, и кроме того, есть проекты, связанные с позиционированием республики. Очень большой пласт, в котором мы очень заинтересованы, это организация деятельности в муниципальных организациях, в муниципальных образованиях администрации, потому что очень часто мы видим, что каждое муниципальное образование, оно нуждается в унификации своей работы. 30 вормисьёслэсь нимъёссэс 7-тӥ куарусёнэ шараялозы. Азьланяз соос кивалтонъя туала психология программая дышетскон пыр ортчозы но кадръёсъя резерве пыртэмын луозы. Яр ёросын Киров улосэ нуись сюрес вылын ужъёс азьланьтӥсько. Улӥсьёс та бадӟым лэсьтӥськонэз 80-тӥ аръёсысен возьмало. Уж вырӟиз мийым. Кылем арын вить иськем котыр сюрес лэсьтэмын вал, туэ ог куать иськемез асфальтэн шобыртэмын луоз. Но кыле на эшшо 10-лэсь ятыр иськем. Гуртоос сюлмасько, азьланьтӥськоз-а ужъёс вуоно арын. Ярысь Киров улосэ нуись сюрес вылын ужъёс дугдылытэк мыно. 25 адямилы 50 пала техника юрттэ. Туэ лэсьтӥськисьёс сюресэз Елово черкогурт дорозь вуттыны кулэ. Нош та вашкала гуртын, черксы татын ог 300 ар талэсь азьло ӝутэмын, туж возьмало выль сюресэз. Виктор Данилов Еловоысь школае ужаны 90-тӥ аръёслэн кутсконаз вуиз. Вайыны медо вал машинаен, Подемский поворотозь вуим, учкизы сюрессэ, веразы: «Давай-ка дальше пыдын мынӥ». Вот мон сумкаосты, рюкзакъёсты на плечи и пошёл. Тулыс, сӥзьыл, гужем зоръёс бере сюрес ветлыны луонтэм, пусъё гуртоос. Школа автобус сярысь веранэз но ӧвӧл. Огпол экзаменэ мынӥсь пиналъёс сюреслэсь кӧня ке люкетсэ пыдын ортчоно луизы. Кирове нуись сюресэз ярато бадӟым автомашинаос но. Со уго трос иськемлы мынонзэс вакчиятэ. Но та машинаослы луыса сюрес мур колеяосын гыремын луэ. Москвае татӥ всяк транспорт мынэ, фураос. Матын татӥ, шуо соос. Малы татӥ ветлӥськоды, урод сюресэз, шуисько, ну, матын татын. А то соос нӧдо, то мар. Буксировать кароно луэ постоянно. Звонить каро. То валтэ гурезьёс ке тубыны уг быгато, гололёд луэ. Та интыетӥ сюресэз лэсьтон секыт, пусъё ужасьёс. Туж матын музъем ултӥ кошкись вуос, трос ошмесъёс. Солы луыса но музъем шудэ. Сюрес инъетэз юнматон понна вӧлдо георешёткаосты. Туэ куать иськем котыр сюрес асфальтэн шобыртэмын луоз. Мийым витез лэсьтэмын вал. Ужъёс «Гурт сюресъёс» федерал программая быдэстӥсько. Остаётся вот 11,5 километров в подвешенном состоянии, потому что, чтобы войти в эту федеральную программу «Сельские дороги», обязательно есть условия. Кроме того, что дорога должна быть грунтовая, должен быть ещё в сельской местности или сельхозпроизводство, или какой-то соцобъект. У нас же после Елова до границы с Кировской областью есть деревня Сосновка, в которой, к сожалению, ни соцобъектов уже нету, да, ни сельхозпроизводства никакого нету. Но кивалтӥсьёс пусъё: татын вань ужъёс быдэстэмын луозы. Мы же прекрасно понимаем, что, сделав дорогу на 200 миллионов и бросить её, то есть, ну, это мы с вами деньги просто нерационально потратим. Поэтому всё равно мы пути ищем. Будем делать по какой-нибудь, скорее всего, республиканской программе. Почему, я просто объясню. Потому что у нас как раз трафик с Кирова на Камский мост тоже как вариант рассматривается. То есть до Екатеринбурга там, получается, люди экономят до 100, до 150 километров. Поэтому это выгодная будет дорога для автомобилистов. Нош Елово дорозь сюрес быдэстэмын луыны кулэ 21-тӥ куарусёнозь. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Росгвардилэн дежурной частяз ивортон вуиз: Завьял ёросысь Пирогуртлэн Самолёт микрорайоназ снарядлы тупась арбери шедьтэмын. Сое лэсьтӥськонъя компаниын ужасьёс шараязы но соку ик полицие ивортӥзы. ОМОНысь ӧнерчиос чаклам бере тодмо луиз: 50 килограммъем авиациын кутӥськись бомба зэмос. Пуштысал ке, бадӟым ыштонъёс вайысал Пирогуртын улӥсьёслы. Снарядэз Росгвардиын ужасьёс палэнэ нуыса пуштытӥзы. Удмуртилэсь нюлэс фондзэ 2021-тӥ арлы радызъя тупатъялозы. Со понна элькун кивалтэт но Рослесинфторг федерал предприятие куспын огкыл юнматэмын. Шаерамы тэльёс 2 миллион гектарлэсь трос. Ӟечлыко нюлэс 45 процентэз гинэ. Туэ нюлэсэз кулэезъя возён, утён понна Рослесинфторг предприятие элькунмылы 35 миллион манет пала субвенциос висъяз. Кызьы пусйиз огазеяськонлэн кивалтӥсез Игорь Мураев, лесоустройствоя контрактэз быдэстэм сяна, соос нюлэсъёсмыя эскеронъёс но ортчытозы. В этом году мы полностью сделаем государственную инвентаризацию лесов на территории республики. То есть, по сути дела, в конце года это вот такой предварительный анализ состояния лесов на территории республики будет. То есть это будут актуализированы все карты, будут просмотрены все космоснимки, будут внесены корректировки. И, по сути дела, для текущей деятельности, для принятия решений и вообще построения стратегии использования лесного фонда эти материалы будут иметь очень высокую актуальность. Нош нюлэс та дыре губиясьёсты кыске, али потэ лыял губи. Пичи базаръёсын тэль емышен вузкарисьёс но трос гинэ ини. Таӵе базаръёсын но сюрес дуръёсы вузаськисьёслэсь басьтэм губи тазалыклы кышкытлык вайыны быгатэ. Тодыны уг лу, кытысь соос бичамын. Сюрес дуръёсын кар котырын будӥсьёсыз секыт металлъёсын тырмемын. Кылсярысь, али Ижкарысь куатетӥ эмъяськонниын губи сиыса уродмем кык адями эмъяське. Но губиян вакыт али гинэ усьтӥськиз, соин висисьёс тросгес но луыны быгатозы, шуо эмчиос. Ӵемысь адямиосты губиосты тодматэк кудъязы тыро. Ӧнерчиос ало: оскон пыӵатӥсьтэм губиосты палэнтӥ ортчоно. Нош марысь мар ке, шугмон учыръёс дыръя ӝегатскытэк эмчиос доры вазиськоно. Та дыре сикын мукет кышкытлык но вань на — лемтэйёс. Берло нуналъёсы соос уката но трос луизы. Вир юисьёс куртчиськемен вазиськисьёс ялан йыло. Сыӵе югдур куашуныт возиськемен кылдэмын. Та дырлы 1000 пала лемтэй куртчиськон учыръёс пусъемын, 10 000 пала вир юисьёс энцефалитлы эскеремын, 300 учырын чер шараяськиз, 7000-эз боррелиозлы эскеремын, ӝыныяз со шараяськиз. Лемтэй куртчиськемлэсь астэ чаклан уг юртты, пуктыны кулэ вакцина. Коньывуонэ прививка пуктон кутскоз ини. Дыраз вакцина пуктыны кулэ пуэдлэсь но. Туннэлы 54 000 элькунамы улӥсьёс прививка лэсьтӥзы ини. Та лыдпус туж пичи, верало эмчиос. Кулэ 650 000 адямилы пуктыны. Калык уг дырты, нош вакцина лэсьтыны куарусён ӵапак дырыз. Эмчиослэн верамзыя, бӧрысь куазь кезьытскоз, мускыт луоз, черламъёслэн лыдзы будоз. Нош прививка висисьтэм адямилы пуктоно. Собере али лэзем вакциналы луыса, пуэд вӧлмон вакытэ адямилэн иммунитетэз юнмаса вуттыны кулэ. Эмчиослэн чакламзыя, туэ А но Б грипп вирусъёс вуозы. Тужгес но сак луыны кулэ 65 ареслэсь бадӟым муртъёс, нылпи ваёно нылкышноос, 2 аресозь пиналъёс, диабетэн но ты висёнъёсын курадӟисьёс. Прививка пуктыны улон интыя эмъяськонние вазиськоно. Нош матысь кӧснуналэ вакцина лэсьтыны луоз Ижкарысь шор площадьын. Кучыран но липет-кампет — сыӵе нимъёс улсын «Шунды» огазеяськонлэн удмурт нылпиос понна кык ӝӧквыл шудонъёсыз потӥзы. Со уж «Шундылэн» «Шудком, дышетскиськом шудыса» ӵектосэз улсын быдэстэмын. Вераны кулэ, проектэз улонэ пыӵатыны огазеяськон Россия азьмуртлэн грантъёсызъя фондысьтыз 3 миллион манет пала утӥз. Пӧрмизы тани, таӵе потӥзы шудонъёсмы. Печатез умой тани. Краскаосыз, буёлъёсыз чебересь. Заказчик но ужез быдэстӥсь пумиськизы емышсэс дунъян вылысь. Али гинэ печатьысь потӥзы пичиослы чаклам ӝӧк выл шудонъёс. Соосты «Шунды» огазеяськонлэн Президент фондысь утэм грант уксёезлы быдэстӥз «Удмуртия» издательство. Юрттӥз йӧскалык политикая министерство. Соослэн бадӟым тиражзы, мон шуысал, котькудӥзлэн 2000, 200. И таос кызьы уз вузаське, сыӵе уз вузаське, шедьтыны соосты туж капчи луоз, малы ке шуоно ваньзэсты соосты ми келяломы ёросъёсъя, Удмурт шаерысь ёросъёсъя, но озьы ик диаспораослы, Камсьӧр удмуртъёслы, кытын вань удмуртъёс, кытын уло. Татьяна Воронова та шудонъёслэн авторзы, кылдытӥсьсы. Солэн издательствоен ужез учебникъёсын герӟаськемын бере, умой тодэ, шӧдэ, кызьы покчиосты учебникъёс вылэ поттоно. Кучыран шудон слогъёслэсь кылъёс кылдытыны косэ ке, мукетыз липет-кампет кылбураны. Пинал мед шӧдоз фонетика ласянь, морфология ласянь, удмурт кыллэсь кыӵе ке но сыӵе шӧдонлыкез солэн мед кылдоз ведь кыл борды. И соин ик сыӵе рифмаос татын дэмламын, тани шуом, липет-кампет, лыял-ӵушъял, акварель-тэль, пуньы-коньы. Берло дыре таӵе ӝӧк выл шудонъёсты книга поттонни Миннац куремъя ӵем гинэ поттылэ. Та дырлы соос 10-лэсь трос ини. Вераны кулэ, Россиысь мукет элькунъёсын таӵе шудонъёсты уг потто. Тани Москвае ветлӥськом, Красная площадь нимо книга фестивале. Отын соос милесьтым ваньзэ тӥни та шудонъёсты туж эскеро, малы ке шуоно, та шудонъёс сёто кылъя но азинскыны, соос синмынызы но адӟо, шудыны луэ анаенызы но, атаенызы но, дышетӥсьёсын но. Та ӝӧк выл шудонъёс пиналэз анай кылэз волятыны, удмурт литератураез тодыны, асьме историез валаны валто, огъя сурет кылдыто. Так, тӥни таиз соос тыро татчы, и сэре тырык гинэ кушто, и вить шаг луэ. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить. Ачиз но ӧз вала книга поттонниысь валтӥсь редактор, кызьы шудон полы выйиз. Озьы ик удмурт пиналъёс но, дыр. Нош «Шунды» огазеяськонлэн ӝӧк выл шудонъёсыз вылэ берытскыса шуыны луоз на: соос «Шудком, дышетскиськом шудыса» ӵектослэн ог люкетэз гинэ, али быдэстӥське эшшо кыкез. Со Лия Малыхлэн выжыкылэзъя «Боко но Моко» мультфильм но Android приложениослы удмурт шудон. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьланьтӥське удмурт кырӟанъя «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонэ куриськонъёсты кутон. Та дырлы асьсэлэсь кырӟасьсэс ӵектыса вазиськизы ини ньыль ёросъёс но одӥг каргурт. Куриськонъёсты кутон, тодады вайытом, кыстӥське та толэзь пумозь. Конкурслэн быръён люкетэз ортчоз 6-тӥ-7-тӥ коньывуонэ. Со пыр потэмъёс асьсэды сцена вылын возьматозы 20-тӥ коньывуонэ. Вормисьёслэн нимъёссы тодмо луозы элькунлэн кунлык басьтон нуналаз, 4-тӥ шуркынмонэ. Ассэ вожвылъяськонэз ортчытон туэ бадӟымесь воштонъёс пыртэмын ӧвӧл. Азьвыл аръёсы сямен ик ёрослэсь данзэ утись кырӟась, солы но кырӟан гожтӥсьёс та ёросысь потэмын луыны кулэ. Нош жюрие лэзёно адямиосъя куронъёс чурытатэмын. Туэ положениын ик гожтэмын, одно ик пыр-поч чакланы кулэ, кин лыктоз жюрие. Милям ӵектонмы нырысь ик со «Элькуновидение» азьвыл аръёсы пыриськылэм адями мед луоз, но сыӵе адямизы пӧлазы ӧз ке сюры, одно ик со культура удысэн герӟаськемын мед луоз. И та жюрилэн ёзчиез пумысен вазиськон ми доры келяку, соос, келясьёс, одно ик рос-прос пусйыны кулэ, валэктыны, малы одно ик та адямиез ми доры келяло шуыса. Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.